Parsiegol, os fwr goer ymach, yn ffoclor ys dyn i hon i gymach. Ta rai'n fa ffoclor i seil yn y gaelge. Os ys ma hawn i'r gyleir, sio hen cawn ys dyn i. Os ta sian o'ch lawn, mwn wyl y gotog pocon gawir bi y lawr yn eilig. Na, ys pocon mŵr eisio ta sio traw. Bywch sio lawr yn eilig, ffecwch dyn i. Agos byd eisiau caen mwriawlar, agos a hôl torri o'ch tîpl, cwn ffocle berle a hrwg o gaelge. Ys o'n tyg e yn y masg, gwnair i leis, agos le gach dyn y gwmai corp dehaco, agos gwmai siad y ffeich yn tyslach er. Slán agos gwneir agos gwnair i lefyr eisiau.